Donc c'est pour moi un énorme privilège et un plaisir d'être le modérateur de cette conférence de mon ami Sabih sur une œuvre, je dirais, inédite et très, très importante pour notre culture, pour notre identité, à savoir l'édition des livres scientifiques destinés à la pédagogie, à l'enseignement pour nos enfants. Avant de commencer la présentation, j'aimerais présenter le conférencier, Sabih Yaissi, ilul deg Lezzayer. Imawlan-is n At Uɣris, lǧiha n Sidi Ɛic, la wilaya n Bgayet. D acu, imawlan-is rebban-t-id am akken rebban-t-id deg tmurt, avec les valeurs, les coutumes n tmurt. Moi qui ai fréquenté beaucoup Sabih, je confirme ça, belli yeṭṭef mliḥ deg tnaṣlit, deg tmurt, deg teqbaylit. Donc, Sabih, il détient un diplôme de magistère en lettres techniques de l'université de Bab Ezzouar, l'USTHB, où il a exercé comme enseignant maître assistant pendant quelques années. Imi qrib ad yaweḍ 30 sna, il a décidé d'émigrer au Canada, donc iruḥ-d ar Canada, où il a fait des études universitaires de mathématiques. Deg imir ar tura, yuɣal enseignant des mathématiques au secondaire dans la région du Grand Montréal, ar ass-agi mazal, ass-agi d lxedma-s. Pendant plusieurs années, j'ai eu le plaisir de le fréquenter avec beaucoup de camarades à l'école Inès, où il a joué un rôle très, très important de par ses convictions et sa rigueur. Il a publié quelques articles sur l'éducation et sur la langue amazigh dans les revues culturelles en Amérique du Nord et dans le journal en ligne Le Matin d'Algérie. Donc ça, c'est la présentation du conférencier Sabih qui a écrit trois livres de mathématiques s teqbaylit. Uqbel ad bduɣ la présentation de la conférence, j'aimerais souligner l'importance historique de la production des livres scientifiques dans la langue kabyle. Très peu d'ouvrages scientifiques voués à l'enseignement ont été produits dans notre langue. C'est dans ce sens que le travail de Sabih Yaissi est d'une importance capitale, car il défriche le terrain et ouvre la voie à la production de livres scientifiques en kabyle destinés à l'enseignement. Très peu d'ouvrages de mathématiques sont produits en kabyle. On peut citer, en 1984, Ramdan Achab, Hend Saadi, Mohand Liham, je pense que je prononce bien, Liham, ont contribué pour produire un lexique de mathématiques. Dans les années 90, Hend Saadi, il a produit les mathématiques ludiques avec la contribution de Mouhia. Il y a 4 ou 5 ans, Rabia Farid a écrit un livre sur les mathématiques aussi. Et c'est là qu'arrive le conférencier Sabih Yaissi avec trois ouvrages de mathématiques qui feront l'objet de la présentation d'aujourd'hui. Vous voyez qu'il n'y a pas beaucoup vraiment d'ouvrages dans le domaine des mathématiques. Et c'est pour ça que Sabih, il ouvre une grande tranchée dans cette voie de la production de livres scientifiques destinés spécialement à l'enseignement, à la pédagogie. Il faut noter cependant qu'il y a plusieurs productions en physique dans la langue kabyle. La production de livres scientifiques en kabyle est un chemin crucial pour valoriser notre culture et notre langue. Nous sommes dans une étape où la production en kabyle, tamazight, est vitale pour la survie de notre langue. La langue kabyle a besoin de l'apport de tout un chacun et le travail de Sabih ouvre une voie vers une nouvelle étape de l'évolution de notre langue, à savoir la production de livres scientifiques et pédagogiques pour préparer l'enseignement en kabyle. Je dis bien pour préparer l'enseignement en kabyle. Le temps est venu de préparer le passage de l'enseignement du kabyle vers l'enseignement en kabyle. Le processus d'assimilation fait des ravages dans nos villes et villages. Il n'épargne aucune catégorie de la population à travers l'école, les mosquées, la télévision et les associations d'alphabétisation en arabe, qui touchent même à nos vieux et vieilles. Nous avons vécu trois phases dans le processus d'affirmation, de réappropriation de notre identité, de notre langue. J'ai partagé un peu l'histoire récente du mouvement berbère en trois étapes. Il y a eu la première phase qui a commencé dès le début des années 1900 jusqu'à l'indépendance, où elle a culminé avec la crise berbériste de 49. Donc là, on est dans une étape d'affirmation, de dire qu'on existe, comme population, comme identité, comme culture. La deuxième phase, c'est notamment après l'indépendance, c'est la revendication politique et culturelle qui a vu son apogée en 80 avec la naissance du MCB, donc le mouvement culturel berbère. Entre ces deux phases, il y a bien sûr le rôle immense de l'ACB, l'Action culturelle berbère, des jeunes chanteurs engagés, des jeunes artistes et activistes berbères, de la JSK aussi, il ne faut pas l'oublier parce qu'elle traverse des moments extrêmement difficiles, donc il faut le souligner. Le rôle qu'a joué la JSK dans la prise de conscience est immense. Sans oublier, bien sûr, les éveilleurs de conscience qui étaient Lounès Qassi et ses compagnons. Je suis très ému, déjà je suis très ému, ça me fait. Il nous tient à cœur, à Sabih et moi-même, de leur rendre un hommage bien mérité et leur exprimer notre reconnaissance pour le travail qu'ils ont accompli et la souffrance qu'ils ont endurée pour que vive notre langue. La troisième phase que j'estime, dans laquelle on est actuellement, nous sommes dans la phase de production culturelle, artistique, scientifique et je dirais aussi médiatique. Et je salue la présence de Rachid ici avec TQ5. Cette phase est la plus difficile et la plus cruciale pour notre langue. Parce que nous sommes entièrement aujourd'hui responsables de son destin. Son avenir est entre nos mains. Mais zik-nni nous empêchait d'écrire, de parler, de chanter. Aujourd'hui, on a tous les droits, on peut éditer des livres, là, les livres qui sont édités en Algérie. Donc, la balle est entre nos mains. C'est à nous de produire et de faire évoluer cette langue. C'est dans cette perspective de redynamisation de notre culture que les présents ouvrages de Sabih et ici prennent toute leur importance et j'espère que ces livres seront une inspiration pour d'autres auteurs. J'espère que Sabih va ouvrir la voie pour inciter d'autres aussi à écrire dans les autres domaines, que ce soit la physique, les maths et toutes les disciplines scientifiques et scolaires. Avant de clore mon intervention, j'aimerais quand même exprimer une pensée aux détenus d'opinion qui sont détenus en Algérie pour avoir défendu la liberté. En mon nom et au nom de conférencier Sabih Yassine. Tilelli i warraw n tlelli, akken yeqqar Mǧahed Ḥamid. Tanemmirt-nwen. Je passe la parole à Sabih pour présenter la conférence. Tanemmirt a Naṣer, tanemmirt, donc, tanemmirt a Naṣer, tanemmirt i kunwi d-iruḥen, tanemmirt i yimeddukal Inas Berbani d-iheggan tameddit-agi, tanemmirt i Racid, tanemmirt i Lmehdi d-iruḥen couvrir cet événement. Ah, tanemmirt i keččini. Ihi, surfet-aɣ, nɛeṭṭel ciṭuḥ fell-awen, imi nebɣa ad nesseqdec tidellucin-agi, meɛna ugint, imi teẓram, yeḍra-d aɣbel n trisiti deg temdint-agi n Montréal, di ismi ur nessaweḍ ara ad nessexdem, meɛna ad tt-id-nexdem gar tdellucin-agi, d awal i ɣ-d-iwwin, s wawal i d-nekker, i wakken ad nesseqdec kan awal. Ad bduɣ asarag-agi. Semmaɣ-as adlis aɣurbiz n tusnakin s teqbaylit, i d-uriɣ deg unnar n uselmed atrar n tusnakt. Donc, c'est le livre scolaire des mathématiques écrit en kabyle et qui s'inscrit dans l'enseignement contemporain des mathématiques ou moderne des mathématiques. Idlisen-agi i d-uriɣ iseggasen-agi kan i iɛeddan, d idlisen i d-ssufɣeɣ di tmurt, deg les éditions Identité, donc tizrigin Tamagit. S-nceyyeɛ azul aḥmayan i Ḥmed Nekkar, d ameɣnas ameqqran, ameqqran ad d-iniɣ, imi iqeddec s tirrugza kan, akken ad d-isuffeɣ idlisen akken n teqbaylit. U yessufeɣ-d aṭas. Ihi, petit hommage akka i Dda Ḥmed. Donc, acuɣer i d-nniɣ Aselmed atrar n tusnakin, labud ilaq ad teẓrem, wekni daki, nekk d aselmad daki n tusnakt, tamurt n Québec neɣ n Kanada, gar tmura i iẓewren mliḥ di tusnakt, deg uselmed n tusnakt. Ihi nesseqdac anda i tewweḍ tamusni deg wannect-a. Donc on est au dernier développement de l'enseignement des mathématiques. On utilise la méthode pédagogique qui est actuellement la première au niveau de la recherche, qui est l'enseignement efficace. Gar tacciwin akka. Izmamen-agi, wid imi semmaɣ izmamen, azmam, c'est un cahier. Uriɣ-ten s tpidagujit-agi. Uran-t s tpidagujit-agi. Lmeɛna-s, azmam am waki, ulac lmital-is di Fransa. Mačči kan di Lezzayer. Di Fransa urɛad wwḍen ad sqedcen tapidagujit-agi. Nekk uriɣ-ten-id s teqbaylit. Tsemma aql-aɣ s Leqbayel, normalement, naẓ ciṭuḥ ar zdat, axir n waṭas n tmura i d-izgan di Tuṛuft, en Europe. Lliɣ bɣiɣ ad wen-d-sekneɣ akka, ad wen-d-sekneɣ ciṭuḥ akka f izwilen, izwilen, c'est les chiffres. Izwilen i nesseqdac ass-agi, les chiffres modernes, neqqar izwilen modernes. Widak i tessnem, 1, 2, 3, izwilen-nni. Ha? Mačči imḍanen? Ah, izwilen, izwilen. Amḍan, c'est le nombre. Amḍan. Amḍan, c'est le nombre, chiffre, c'est azwil, uṭṭun, c'est numéro. Snat n timaḍ, d kraḍet n tmerwin, d semmus. Waki d amḍan. Un nombre. Amḍan-agi deg-s aṭas n yizwilen. Waki d azwil, waki d azwil, waki d azwil, waki d azwil. Chiffre. Uṭṭun, c'est numéro aussi, hein. Nekk deg yidlisen-agi ur tteddaɣ ara amawal. Labud llant timsirin. Ma ad teẓreḍ tamsirt, ad tḥefḍeḍ taqbaylit. Win i yessnen tusnakt, ad iḥfeḍ taqbaylit yes. Win ur yessinen ara tusnakt, ad iḥfeḍ taqbaylit s tusnakt. S temsirin i yellan zdat. Yal, ad uɣaleɣ ɣer yizwilen-agi. Izwilen-agi, qqaren-asen izwilen modernes neɣ izwilen iɛraben. Nutni mačči d izwilen iɛraben. Timura tiɛrabin ar tura, mazal-iten sseqdacen ar tura, deg uɣerbaz, sseqdacen izwilen ihendiyen, wid akken yeqqar ihendiyen. Neɣ hindu, neɣ indo-arabe. Widak i sseqdacen. Nekkini, acuɣer i sen-qqareɣ izwilen imaziɣen? Armi deg tmaziɣt i d-nnulfan. Snulfan-ten-id imusnawen imaziɣen, si lqern wis 9 ad nini, armi d wis 17. Di Bgayet. Mačči kan di Bgayet, di Tunes, di Bgayet yiwen n lweqt, ad uɣaleɣ ɣer Bgayet, di Lmerruk, i d Landalus daɣen. Landalus, labud llan ṭṭfen-tt, tin mi qqaren Landalus, llan ṭṭfen-tt Imaziɣen. Tussna, même politiquement. Ihi, di lweqt-nni d-nnulfan izwilen-agi. Ruḥen s widak ihendiyen, ruḥen ar wiga, ur t-id-snulfan ara kan akka. D ihendiyen i d-snulfan izwilen. Nutni d imezwura. Lameɛna wigi d Leqbayel, Imaziɣen s umata, i t-id-isnulfan, ur d-iliɣ amek i kecmen ar Tuṛuft. Amezwaru i d-yuran di Tuṛuft, di l'Europe, s yizwilen-agi, qqaren-as Gilbert d'Aurillac. Gilbert d'Aurillac-agi yuɣal netta d lpap, imi qqaren Sylvestre wis sin. Yura-d aṭas n yidlisen s yizwilen-agi di Vatican, imi yella d lpap. Acu kan, deg lqern wis 10, acu kan, comme ur yettwassen ara deg tusnakt, Ṣṣḥab n Turuft ur wwin ara izwilen-agi. Qqimen sseqdacen izwilen iṛumyen. Les chiffres romains, yessnem. Umbeɛd, ami d-iwweḍ Fibonacci, Leonardo Fibonacci, yura-d adlis i yeqqar Liber Abaci, di lqern wis 18. Imi d-issufeɣ adlis-nni, yuɣalen di Turuft sseqdacen izwilen. C'est livre de calcul, ça veut dire, meɛna-s livre de calcul. Liber Abaci, ma t-id-nerr s teqbaylit, adlis n leḥsab. U d menhu-t Leonardo Fibonacci-agi? D aṭalyani, bien sûr, akken i tessnem la suite de Fibonacci. Ana, ma ddmeɣ adlis-nni-ines, mačči d nekk i d-iqqaren, netta i t-id-yuran deg udlis-nni-ines, yekteb-d belli yelmed tusnakt, yeɣra les mathématiques di Bgayet, deg wasmi yella d agrud, ami yuɣal d ameqqran. Baba-s commerçant di Bgayet. C'est un ambassadeur. Ambassadeur. Ambassadeur, commerçant di Bgayet. I baba-s i yellan di Bgayet, imi lweqt-nni Bgayet tella d tamanaɣt n tussna di ddunit. Alors, yewwi-d mmi-s d amecṭuḥ ad yelmed tusnakt. Wagi d Leonardo Fibonacci i t-id-yuran, mačči d nekkni. Wayen akka i d-qqareɣ, wwiɣ-t-id sɣur yiwen d ussnan n tusnakt, d agnizi. Mačči, akken ad wen-d-iniɣ, mačči même pas d aqbayli i t-id-yuran. Vraiment, akken ad wen-d-iniɣ, izwilen-agi ruḥen sɣur-neɣ, neɣ qqaren-asen izwilen iɛraben, rabud, imusnawen n lweqt-nni, llan ttarun s taɛrabt. Ṣṣḥab n l'Europe akk imi ẓran idlisen-nni uran s taɛrabt, semman-asen idlisen, izwilen iɛraben. Mi nutni d izwilen-nneɣ. Warnu waki yettwassen, yella di tusnakt n les mathématiques. Ad derɛeɣ tawwurt-agi n umezruy, lameɛna ilaq ad nehder f umezruy-nneɣ, akken s d-yewwi déjà Naṣer. Ad uɣaleɣ tura ar yidlisen akka i d-uriɣ. Waki d amenzu, imi semmaɣ azmam amenzu n yimḍanen, imḍanen c'est les nombres, akken i d-nenna. Yal azmam neɣ adlis, deg-s, ad hedreɣ s teqbaylit, deg-s kraḍ neɣ ukuẓ n yixfawen. Ixef, s teqbaylit, chapitre. Deg yal ixef, llan aṭas n yeḥricen. Aḥric amenzu, d tamsirt. Tamsirt, c'est la leçon. Ad xedmeɣ la leçon, donc tamsirt. Umɛad, aḥric wis sin, ad iruḥ aḥric n iluɣma. Iluɣma, c'est les exercices. Iluɣma-agi d ifessasen mliḥ. Bedduɣ s iluɣma ifessasen. Ama d taggara n uḥric-agi, ad d-awiɣ iluɣma ciṭuḥ akka, ad nini, un peu compliqué. Umɛad ad ɛeddiɣ ar uḥric wis kraḍ. Aḥric wis kraḍ, semmaɣ-as aserked s wuguren. Ugur, problème. Dinna daɣen bedduɣ s wayen i isehlen, arma wwḍeɣ ar wayen i yuɛren. Akka i ttruḥuɣ. U ma teẓram uguren-agi, ma teɣrem, uriɣ-ten-id ɛla ḥsab n temɛict n ugrud aqbayli. Labud nekki, adlis-agi uriɣ-t-id i ugrud aqbayli. Hedreɣ ɣef temɛict-is. Ad wen-d-awiɣ amedya. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Temɛict-is Uguren-agi yakk temɛict n, ad wen-d-awiɣ yiwen ugur akka. Sɛeddaɣ-t-id di Facebook akken-nni. Nniɣ-as, ussan-a ssulin-d taceqquft n Muḥya deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer di Tizi Uzzu. Anekcum s, ad t-id-iniɣ s 500 dinaren, ad d-iniɣ semmus n ṭṭimaḍ n idinaren i umdan ameqqran. 300, anɛam? Ruḥ kan s ttawil. 500 dinaren, ad d-iniɣ 500 dinaren i umdan ameqqran. 300 idinaren i ugrud neɣ i unelmad. Anelmad sneqsen ciṭuḥ. Tameddit-a, axxam-a yessekcem-d azal n 14 imelyan, 300 alef idinaren. Ma 220 n yimeqqranen iwalan taceqquft-a, acḥal n yigerdan d inelmaden yellan deg tzeqqa-ya? Ur t-id-nniɣ ara akken ad d-tafem amek ad, acḥal, ɣas ur sɛid imi t-id-uriɣ, yufa-t-id en quelques minutes. Akka. Lameɛna, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, deg ugur-agi, yura ɣef temɛict n yal ass, di tazwara. Tis snat, ur d-udireɣ ara axxam n yidles Mulud At Mɛemmer kan akka, udireɣ-t-id akken ad s-rreɣ tajmilt. Ur d-udireɣ ara daɣen Muḥya, amedyaz-nneɣ ameqqran, anaẓur-nneɣ ameqqran Muḥya. Ur t-id-udireɣ ara deg tmedyazt. Udireɣ-t-id deg umezgun. Akken ad d-iniɣ ixeddem amezgun da. Ixdem aṭas i umezgun. Ixdem, anda ad nbin wekken acu nexdem akka. Wayen i d-iwwiɣ. Donc akka, acuɣer i d-ttawiɣ wiki? Ur t-id-ttawiɣ ara kan akka. Labud deg tpidagujit, win i yessnen tapidagujit, win i yesselmaden, yeẓra belli ilaq ad nawi f izamulen-nneɣ. Les symboles historiques ou culturels, peu importe. Acuɣer? Labud agrud, ma as-tehder f wayen i yellan d azamul-is, am Dda Lmulud, ttawiɣ daɣen f igelliden, f tgellidt Dihya, ad izux s yiman-is. Ad iḥulfu iman-is meqqer ugrud. D ayen i mi qqaren s tefransist l'estime de soi et l'image de soi. Akken agrud ad yaf iman-is deg uɣerbaz, ilaq ad yesɛu annect-a meqqer. Ilaq ad yettzuxxu s yiman-is, u ilaq ad iḥulfu iman-is meqqer. Am uqbayli, am umaziɣ. Wagi d ayen i ilaqen deg uɣerbaz, akken-nni agrud ad yaf iman-is. Si lǧiha i wanect i d-ttawiɣ tizamulen. Si lǧiha nnayeḍ, bɣiɣ daɣen ad ssekneɣ i ugrud belli tussna-k tzemreḍ ad tt-tesqedceḍ yal ass. U yernu ad tt-ifhem. Iwacu, ma as-d-awiɣ akka, yefhem, ulac aɛewwiq. Ɣas akken, ilaq ad nawi daɣen ciṭuḥ nnayeḍ. Lameɛna, aṭas n wuguren akka i ttwaxedmen. Ma teẓrem, mačči deg waki, deg wis sin, deg wis sin i yellan d azmam n yemɣaren daɣen. Kif kif, f temɛict n, wa daɣen, f ifmidiyen, afmidi c'est le pourcentage. Uriɣ amedya, truḥeḍ ad d-taɣeḍ atriku, xedmen-ak-d asenqes n 20 deg lmya, akka. Temɛict n yal ass, lameɛna ad iḥfeḍ ad iḥseb afmidi, c'est-à-dire le pourcentage. Ihi, idlisen-agi akka i t-id-uriɣ, uriɣ-ten-id akken i agrud ad yaf iman-is, xedmeɣ-d agrud deg tlemmast n yidles-agi, n yidlisen-agi. Ad kemmleɣ akka kan, nniɣ-awen-d newweḍ-d ar userked s wuguren, sfehmeɣ-d amek i xedmeɣ uguren. Umɛad aḥric wis ukuẓ, Ur seḥfaḍeɣ ass-agi imḍan s teqbaylit. Aḥric wis ukkuẓ, d win mi semmaɣ aserked s tussda. Tessnem d acu d aserked, tessnem d acu s tussda. Aserked s tussda. S tefransist ulac awal akken ad d-yini annect-a, s tegnizit i yella. Réinvestissement i s-qqaren deg tpédagogie. Llan widak i d-yeqqaren réinvestissement s tefransist, c'est un cas. Transfert, peut-être ? Non, c'est plus poussé que le transfert. Llan widak i s-yeqqaren plus que consolidation. Mkul yiwen amek i s-isemma. Ah, d'accord. Mais netta s tegnizit iban, mais s teqbaylit ufiɣ-d waki sur mesure. Aserked s tussda. D acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s, aserked-agi s tussda, ad d-ɛiwdeɣ i iluɣma-nni ineggura i d-xedmeɣ, ad d-ɛiwdeɣ, rama ad sen-ɛiwdeɣ ciṭṭaḥ. U ad d-ɛiwdeɣ daɣen i wuguren-nni i ixedmen uqbel, ad d-ɛiwdeɣ, ad beddleɣ ciṭṭuḥ deg-sen, tikwal ur ttbeddileɣ ara atallen. Atallen, c'est les contextes. Teqbaylit qqaren atallen. Ur ttbeddileɣ ara atallen, ad beddleɣ kan imḍanen, les mots. Tikwal ttbeddileɣ atallen daɣen. Lameɛna, d uguren i yettemcabin mliḥ ar widak i nexdem uqbel. Acuɣer? Argud win i yesselmaden yeẓra. Ma sselmadeɣ deg tserkemt, surfet-iyi, dans une classe, llan ibalmuden, les collégiens, qqaren-asen ibalmuden, llan ibalmuden i fi tewɛer ciṭuḥ tusnakt, llan widak i iẓewren, u llan aṭas deg tlemmast. Lameɛna deg tlemmast-nni yella amur, ruḥ-as ar widak i yesɛan iɛewwiqen. Widak nekk i deg tserkemt-nni-inu, ttɛawaneɣ-ten akken ad xedmen uguren. Ma naweḍ ar ugur, ma ur t-ɛawneɣ ara, ur t-nxeddem ara. Ttɛawaneɣ-ten, widak i iḥercen, widak i yellan deg tlemmast, ur qerrben ciṭuḥ ara widak iḥercen, widak xeddmen weḥd-sen, ur yeḥwaǧen ara. Lameɛna nekk i ttɛawaneɣ wigi. Deg uxxam daɣen ttɛawanen-ten imawlan-nsen. Acu lmeɛna-s? Lukan ad ḥebseɣ da. Kan ad neḥbes s wuguren, ad nruḥ ad nexdem akayad. Akayad, c'est un examen. Lmeɛna-s, ibalmuden-nni ur zmiren ara ad xedmen akayad. Ils sont pas autonomes. Ilaq ad t-ɛawneɣ. Alors, d ayesma ad yili aserked-agi s tussda, ad d-iɛiwed i wuguren i yexdem yakan, ad d-ɛawneɣ, lameɛna ixdem-iten s lemɛawna, ad ixdem assaɣ deg wallaɣ-is, ça se passe dans le cerveau, hein. C'est les réseaux neuronaux. Il y a des liens qui se font au niveau neuronal. Donc, ad yeqqel deg wallaɣ-is, ad ixdem le lien, assaɣ. Ad s-yini, ẓriɣ-t yakan wugur-agi. D win i nexdem, yettemcabi-yas mliḥ. Agrud yezmer-as i wannect-a, ɣas yesɛa uguren, yezmer-as. Ad as-yini, ẓriɣ-t waki yettemcabi-yas ciṭuḥ, donc zemreɣ ad xedmeɣ. Ad iruḥ ad ixdem. Ɣas ma ur t-ixdim ara akken i ira, lameɛna ixdem-it weḥd-s. Commence à devenir autonome. I waki ilaq. Ma ulac amur-agi deg uselmed, am ticki tesselmadeḍ ḥaca nnefs n ibalmuden-ik, nnefs nnayeḍ ur tesselmadeḍ ara. Fehmem? Asmi ur d-nniɣ nekk d tapidagujit. La, tella aṭas n tpidagujit daɣen, tella aṭas n tdidaktikt. Ama ur zmireɣ ara sagi deg usarag amecṭuḥ, ur zmireɣ ara ad d-awiɣ kullec. Lameɛna ayen i ssneɣ yakk, xedmeɣ-t-id deg yidlisen-agi yakk. Ayen i ssneɣ n tussna yakk, deg uselmed, u di leɛmer ḥebseɣ anadi deg uselmed, xedmeɣ-ten-id deg yidlisen-agi s teqbaylit. C'est-à-dire qu'il y a l'aspect traduction, enfin traduction, c'est-à-dire l'écriture s teqbaylit, et en même temps toutes les compétences en pédagogie qui sont investies dans ces livres. Xedmeɣ. Ad kemmleɣ kan, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Imi Ṣabiḥ, yiwen usteqsi kan amecṭuḥ, aserked s tussda. S tussda, aserked, consolidation, tussda, c'est l'intensité. S teqbaylit. Répéter, ccɣel répéter, neɣ s tussda, ma s-tiniḍ yiwen tanemmirt s tussda, voilà, c'est intense, de façon intense. Confirmé. Donc, bɣiɣ kan ad ẓreɣ wacu ssmaḍ-agi, ssmana-agi, c'est ça. D winna, c'est exactement ça. Ouais. Nɛawed ad kemmleɣ aḥric aneggaru deg yal ixef, dans chaque chapitre, deg yidlisen-agi, d win ukayad asliɣan. Akayad asliɣan, c'est examen formatif. C'est-à-dire, xedmeɣ akayad, yal ixef xedmeɣ-as akayad, un examen formatif, d ikayaden i sseqdaceɣ da. Nekki d ibalmunen i sqedceɣ neɣ i sqedceɣ ar tura. D widak i d-ddmeɣ, rniɣ-asen ciṭuḥ, akka, llan da beddleɣ ciṭuḥ, mais d ikayaden i sqedceɣ dagi. D widak, u sexdameɣ-d aseɣti-nsen, c'est-à-dire la correction n ukayad-agi. Acuɣer? Akken-nni abalmud, il peut s'auto-évaluer. Ad iẓer iman-is anda yewweḍ. Ad ixdem akayad-nni, mbeɛd ad iruḥ ad iẓer ma yerra-d akken i ilaq isteqsiyen. Donc, akken abalmud ad yuɣal autonome, c'est ça mon objectif. D ayen i ilaq, ilaq abalmud ad s-nesseḥfeḍ, lameɛna ad s-nesseḥfeḍ daɣen ad yuɣal autonome. C'est ce qu'on appelle en réalité l'enseignement par compétence. On a très mal compris, y compris dagi, u di tmurt aussi. Ilaq ad yuɣal autonome, akken ad ixdem weḥd-s. Lameɛna abalmud ur yezmir ad yuɣal autonome weḥd-s. Ilaq ad s-tesseḥfeḍ akken ad yuɣal autonome. Et ça prend toute une pédagogie. Mačči kan akka. Et akka i gan ixfawen-agi-nni, yal adlis deg-s aṭas n yixfawen, akken i wen-d-nniɣ, wagi n yimḍanen, c'est-à-dire les nombres, wagi daɣen n yimḍanen, kif kif, les nombres. Aneggaru, sdukleɣ s sin izmamen, deux cahiers en réalité, i yellan dagi. Acu yellan deg-s? Tella deg-s tanezgit, tanezgit c'est la géométrie. Tanezgit n Euclide, hein, c'est la géométrie euclidienne. Donc, yella azmam deg-s yakk tanezgit n Euclide, la géométrie euclidienne. Bien sûr, sseḥfaḍeɣ lsas n tusnakt deg wannect-a, neqqar-as s teqbaylit taflalit. Taflalit, c'est la démonstration. Tusnakt tebna ɣef teflalit. Ihi deg tnezgit-agi i nbeddu aseḥfeḍ n teflalit i ugrud. Imi yeshel, imi llant tugniwin, il y a des images, il y a des dessins. Donc c'est facile. S yis i nesseḥfaḍ taflalit-agi. Taflalit-agi nettat i d lsas deg tusnakt. Uqbel ma naẓ ar talǧebr neɣ ar wayen nniḍen i yuɛren. Umɛad yella azmam wis kraḍ, deg-s ḥaca tanezgit, ḥaca la géométrie. Azmam wis ukuẓ, deg-s taḍadant, la statistique, ayen ur ɣ-selmed ara i ukni, or que ddunit-agi tura, ass-a, ddunit tebna ɣef taḍadant. Kullec yebna ɣef les statistiques. Ulac di ddunit-agi lḥaǧa ur bnan ara ɣef les statistiques. D ayen i ilaq ad nesselmed seg uɣerbaz amezwaru. Ilaq ad tt-nebdu seg uɣerbaz amenzu, le primaire. Ihi, yella ixef dagi, annect-ilat n tḍadant, akken ad iḥfeḍ akken i ilaq ubalmud taḍadant. Bedduɣ-tt-id si lqaɛ, ad sḥefḍeɣ, ad wen-t-id-iniɣ s tefransist, d acu d l'échantillon, d acu d sondage, d acu d recensement, umɛad amek ilaq ad t-id-nawi, ameskan n yiẓawagen, ameskan s teqbaylit c'est le diagramme. Ameskan n yiẓawagen, c'est le diagramme à bandes. Ameskan unnis, c'est le diagramme circulaire. U deg tḍadant-agi, sekneɣ-d daɣen belli nezmer ad nesselmed la géographie s teqbaylit. Ad ttqalaɣ-tt mliḥ ar la géographie. Ad awiɣ ameskan n yiẓawagen f tudert n yimdanen, l'espérance de vie. Kra n tmura n Imaziɣen, heddreɣ ɣef Imaziɣen nekk aṭas. Ad d-awiɣ ɣef l'espérance de vie. L'espérance de vie, c'est de la géographie. Aṭas n lecɣal akka, la géographie, qqneɣ-ten-id daɣen ar, ihi nezmer ad nesselmed la géographie s teqbaylit. Imi nekki mačči d annar-iw, u sseqdaceɣ ciṭuḥ akka berra. Umbeɛd yella yixef uqbel aneggaru, d ixef amecṭuḥ n tseqqart. Yeɛni, acu mi yeqqar taseqqart? Probabilité. Taseqqart, tasɣart. Ha? Ma newwet Lqurɛan s teqbaylit, newwet tasɣart. Taseqqart, acuɣer i ur m-d-nniɣ ara, nekk uriɣ-ten wigi s wahil n tmurt n Lezzayer. Xedmeɣ-d ahil, le programme n Lezzayer, xedmeɣ ɛla ḥsab le programme n Lezzayer. Taseqqart-agi ur telli ara, nekk i tt-id-rnan, d ixef amecṭuḥ, acuɣer i tt-id-rniɣ, labud di Lezzayer ur fhimen ara yiwet lḥaǧa, belli taseqqart tuɛer. Deg tusnakt, acu yuɛren d taseqqart. Acuɣer? Labud ur teɛdil ara d wayen nniḍen n tusnakt. Ihi, nekkni da, di Kanada, nselmad taseqqart seg uɣerbaz amenzu. À partir de l'école primaire, acu taseqqart tamecṭuḥt. Akken kan, akka, ayen i yellan. Donc, nekki bdiɣ-d daki taseqqart, anda xedmeɣ asaklu n tseqqarin. Asaklu n tseqqarin, c'est l'arbre des probabilités. Yeshel maḍi, maḍi. D ayen i slemdeɣ, slemdeɣ daki, ibalmuden ur sɛan ara ugur akken ad ḥefḍen asaklu n tseqqarin, yella asaklu n tseqqarin. Llan akka kra n allalen, ciṭuḥ, quelques moyens, les probabilités. Acu, d tamecṭuḥt kan, akken ad nebdu. Acuɣer? Labud ilaq ad nebdu ciṭuḥ, ciṭuḥ, akken nniɣ, agrud neɣ abalmud ad iḥfeḍ ciṭuḥ igaktiyen, les concepts n tseqqart. Labud uɛren. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass-a, mačči ass-a, ass-a, iḍelli, iḍelli, asmi neɣra nekkni di tesdawit taseqqart, la probabilité, ur nefhim walu. Nessen ad tt-neḥseb. Saɛet ad wen-d-seqsiɣ tura, est-ce que yella yiwen i yeẓran d acu lmeɛna-s la formule de Bayes, la probabilité conditionnelle? Tessnem-tt, majoritairement tessnem-tt. Acu lmeɛna-s? Ha? Neẓra acu lmeɛna-s. Nessen ad tt-neḥseb, neẓra amek i ilaq ad tt-neḥseb, mais ulac win i yeẓran d acu lmeɛna. Nekk asmi i tt-ɣriɣ di tesdawit, ur ẓriɣ d acu-tt. Nekk daki slemdeɣ-tt yakan i widak i yellan deg tesnawit, à peu près, deg secondaire, deg tesnawit, profil lettres, tasakla. Profil lettres, mačči d widak i yessnen aṭas n tusnakt, d widak i yessnen mliḥ tasakla. Lliɣ sselmadeɣ i widak la probabilité conditionnelle, ur fehment. Acuɣer? Labud llan xedmen deg lqaɛ, lemden uqbel ma ad d-awḍen, ciṭuḥ n tseqqart, umbeɛd mi d-wwḍen, yella daɣen amek i ilaq ad tt-nselmed. Ihi, uqbel ma ad ruḥen ar tesdawit, ẓran d acu lmeɛna la probabilité conditionnelle. C'est une probabilité, entre guillemets, relative. Toutes les probabilités, c'est des probabilités absolues. C'est bien, c'est des exponentielles. La probabilité conditionnelle, c'est une probabilité relative. C'est une relativité, quelque part, juste entre guillemets. Labud ḥemmleɣ bezzaf taseqqart. Akka, donc, aql-i xedmeɣ-d aḥiwec, wayen i yellan deg yidlisen-agi, ur ẓriɣ ara ma tesɛam isteqsiyen. Tanemmirt a Ṣabiḥ.